¿Por qué es que algunos caen y otros se mantienen firmes? ¿Qué diferencia hay? Mira, aquí estamos, tipo de personas, somos salvos, pero ¿por qué es que unos permanecen cuando viene la tormenta y otros se desmoronan? Muchos oyen la palabra de Dios, pero no se preparan. No basta que usted tenga la doctrina correcta, no basta que venga a una iglesia y se le predique la palabra de Dios, usted tiene que obedecer. Saben que vienen dificultades, pero no edifican sobre la roca. Escuchan sermones de cómo deben actuar sin alarma, sin animarse, pero no están preparados. Hermanos, no se sorprendan, en el mundo tendréis aflicción. Mismo Pedro escribió, dijo, hermanos, no os sorprendáis del fuego de prueba que os ha sobrevenido. No te sorprendas que las cosas no salen como usted planeaba. No se sorprenda que se iba a enfermar, que la compañía iba a cerrar. No se sorprenda, es parte de la vida.